Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˇ la ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw January ha pa 24 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, hpuiˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5, ka naˉ 11. Hk'e te leh, chi beuꞈ nawˬ hui te chehˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la yeˬ la tuˬ te daꞈ-oꞈ. Piˇ htawꞈ jiˆ mui-aꞈ. Awˬ e teˇ g'aˇ geh lo liꞈ henˇ cuˇ yehˬ ve uˉ peunˍ paˍ cawˇ-oˆ lonˉ, email liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve htaꞈ g'aw nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ k'oˆ-e k'ai ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma k'oˆ taˍ le k'oˆ k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ 11 hk'awehꞈ ve yawˇ ve yaˇ miˇ ehˉ chi cawˇ yehˬ lo teh taˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ g'a. Saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma k'oˆ hkawˇ-aꞈ maˇ na. Saˍ laꞈ ma hui mui tcuh kuiˬ yawˇ maˇ mui, chi pa taw yawˇ htaꞈ a yeˉ g'a yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, liꞈ bvuhꞈ gaˬ la ve. Chi pa taw yaˇ cuˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ na yawˇ yaˇ miˇ htaꞈ ca shiˍ tuˬ awˬ pon k'ai leh kaˇ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ, yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ meh aˬ htoꞈ ma pa taw leh awˬ hk'a leh saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma hkawˇ maˇ na leh shu mui tcuh k'awꞈ nawˬ maˇ mui ve le tehꞈ na nyi piˇ ve. Oˇ ve htaˇ yaˇ miˇ ehˉ chi k'oˆ ve, Maˇ heˆ, ngaˬ e-oˬ, ngaˬ hui ve bawehˇ awˬ hk'aw lo oˇ shu hk'awꞈ nawˉ awˬ ceˬ k'awꞈ mui-a ve liꞈ-a meh ve, chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yawˇ oˉ tcuhˍ oˉ k'oˍ hk'aˬ hk'e te hoˆ beh leh mui-a ve hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e naˬ tehꞈ k'o, shaˉ maˇ g'awˬ g'awehˬ te leh yawˇ ve laꞈ sheh chi piˇ htawꞈ htaꞈ hk'e te te tsuhˆ tiˍ-a ve k'oˆ ma. Oˇ hk'e te laˇ k'o, ngaˬ yawˇ awˬ paˇ lo k'ai leh yawˇ awˬ paˇ awˬ ca mui-a piˇ k'o, yawˇ chi awˬ shaˉ k'awꞈ g'awˬ la ve laꞈ sheh piˇ htawꞈ htaꞈ tsuhˆ tiˍ-a ve kaꞈ hpehˇ k'ai leh awˬ hk'a leh, yawˇ hk'aw yawˇ liꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ henˇ k'ai g'a ve, yawˇ maˇ mui piˇ-a k'o oˇ hk'e k'ai ve, chi pa taw ngaˬ yawˇ awˬ paˇ awˬ ca mui piˇ-a ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yoˬ law ceˇ, chi pa taw liꞈ-a ve awˬ pa awˬ e kaꞈ cawˇ-oˆ lonˉ geh tawˇ yaw laˬ gaˬ ve, ngaˬ yaˇ paˍ chi kawˆ puiˉ jaˇ ve, nyi ma i puiˉ jaˇ ve, cawˇ yehˬ lo maˇ k'ai-o kawˆ jaˇ tiˉ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi yawˇ awˬ paˇ lo ca mui-a laˇ k'o, yawˇ teꞈ chiˉ maˇ k'ai, nyi ma k'awꞈ lehˬ la leh, nyi ma hk'aw k'awꞈ ha lehˬ la leh k'awꞈ henˇ g'a ve k'oˆ ve, yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ maˍ yaˍ meh ve le. Chi ve awˬ lawn htaꞈ uˉ peunˍ paˍ cuˇ yehˬ cawˇ-oˆ kaꞈ k'awꞈ shiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ liꞈ yaꞈ awˬ pon maˍ yaˍ chi maˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ. Yaˇ miˇ ehˉ maˍ yaˍ chi yawˇ mui kuiˬ yawˇ maˇ mui leh, oˇ ve hpaˇ awˬ paˇ awˬ teˇ ca mui ve k'oˆ ve chaw yawˇ awˬ pon maˇ heˆ. Oˇ ve hpaˇ liꞈ hk'a dehꞈ henˇ g'a tuˬ awˬ pon awˬ chawˇ te piˇ ve law, awˬ g'aˇ piˇ ve law tehꞈ k'awꞈ shiˍ la htaˇ, yawˇ hui cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo mui kuiˬ teˇ hpaˍ chi aꞈ, hk'aw mui gaˇ k'aꞈ mui le, hk'aw mui gaˇ mui tcuh ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ htaꞈ hk'a ceh ceh maˇ k'awꞈ vawˆ chiˇ-o leh awˬ hk'a leh, liꞈ hk'a dehꞈ henˇ gaˇ ve nyi ma cawˬ la tuˬ awˬ pon awˬ liˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu pa k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Maˍ yaˍ htaꞈ pa taw liꞈ yaꞈ lehˬ, chaw moˍ liꞈ henˇ yaˇ awˬ moˍ awˬ cuˇ kaˬ lo shu geh guiˇ g'a ve, shu geh henˇ g'a ve, chaw moˍ chaw cuˇ geh k'awꞈ hk'awꞈ g'a ve awˬ hk'aw lo, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ k'awꞈ pa k'ai g'a ve yoˬ, k'awꞈ pa k'ai ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn teˇ maˬ g'a g'aw ve yoˬ. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, nyi ma dawˇ i gaˇ i leh, kawˆ leh, hpehꞈ bawˬ leh, dawˇ maˇ tawˆ leh, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ ve pa taw, yaꞈ sheh liꞈ yaꞈ hk'a shuˍ ehˍ vaꞈ taˍ ve, faˆ hkoˆ hk'e le hk'awˆ zuhꞈ taˍ ve, mehˆ hpfuhˇ tawˆ maw maˇ haˆ-o ve, hk'aˬ ma ma ca cawˬ leh naˍ, maˇ heˆ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ geh kaꞈ cawˬ chehˇ sheˍ leh naˍ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ laˇ ve yoˬ. 1 Hteˇsaˍlawˇniˆ ka naˉ ve 5:11 awˬ hk'aw lo hk'e te leh, chi beuꞈ nawˬ hui te chehˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ uiˍ la yeˬ la tuˬ te daꞈ-oꞈ. Teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ. Yawˇ maˇ yeˬ k'o yawˇ yeˬ la tuˬ ga daꞈ. Yawˇ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ k'o yawˇ htaꞈ ga piˇ tehꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi mehˆ k'o G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ve hk'e a shu yawˇ awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve htaꞈ g'a haꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ taˇ la taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, haˍ jaˇ ve chaw aˬ htoꞈ ma leh k'o, yaꞈ nyi chaw yaˇ k'oˆ ve chaw a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve, a shu yawˇ g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ k'o jaˇ jaˇ-oˬ cehˬ dawˇ ve, a shu yawˇ hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi shu aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ tehꞈ dawˇ puiˉ ve, chi htaꞈ pa taw leh a shu yawˇ awˬ to teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ dawˇ leh dawˇ chehˇ ve chaw dawˇ leuˉ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ 19 ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo Eˇliˇyaꞈ, nawˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ leh nawˬ oˉ k'oˍ pui chehˇ ve ngaˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ca k'oˆ ve, oˇ ve htaˇ G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve, Maˇ heˆ-oˬ, ngaˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve chaw awˬ nu ve 7000 g'aˇ kaꞈ cawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Eˇliˇyaꞈ hk'aˬ ma yaꞈ taw hehˉ le. G'uiˬsha awˬ nawˬ hk'oˆ nawˬ oˉ k'oˍ pui leh nawˬ hkawˇ na leh nawˬ kaꞈ nawˬ ka tiꞈ yeˬ ve ngaˬ tiˉ cawˬ ve yoˬ tehꞈ ca k'oˆ ve ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ tiˉ maˇ heˆ, 7000 g'aˇ cawˬ sheˍ k'oˆ ve. K'o K'oˆ gaˇ ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ k'o ngaˬ hui chi jaˇ jaˇ-oˬ ve, ngaˬ hui ve chi maˇ hpehꞈ-o ve k'oˆ ve ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ chehˇ htaˇ, awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a biˇ ngaˬ hui aꞈ kehˉ jaˇ ve cawˬ ve hk'e le. G'uiˬsha kanˉ awˬ pon ngaˬ te jaˇ-oˬ ve, ngaˬ shu aꞈ kehˉ te jaˇ-oˬ ve tehꞈ dawˇ chehˇ htaˇ, nawˬ aꞈ kehˉ te-a ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ maˇ dawˇ leh, shu awˬ lawn dawˇ nyi puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 2 ka naˉ 4 hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ lawn dawˇ kuiˬ dawˇ cawˇ ve aꞈ kehˉ taˇ dawˇ, shu ve awˬ lawn kaꞈ dawˇ nyi-oˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Nawˬ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw yawˇ haˍ ve, yawˇ tuꞈ ve, yawˇ loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ te piˇ g'a htaˇ, nawˬ chehˇ daꞈ tuˬ ve. Nawˬ ve yehˬ paˇ yehˬ keu chehˇ ve, yehˬ tcuhˉ k'aw chehˇ ve chaw maˇ daꞈ k'o, nawˬ ve hko pa la g'oꞈ pa hk'aˬ ma kuˇ g'a kuˇ deˇ yoˬ. Oˇ ve hk'a peuˬ chaw nawˬ awˬ pon safe maˇ hpehꞈ le. Kawˆ tuˬ hkiˉ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi pa taw nawˬ awˬ paˇ awˬ keu chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ leh, nawˬ aꞈ nyi ma k'aw-a laˇ k'o, yehˬ miˉ hpaw zuhꞈ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ-oˬ, teꞈ chiˉ maw maˇ mehˉ-oˬ ve, teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ ve. Chi pa taw yehˬ tcuhˉ k'aw ve chaw teˇ hpaˍ ve awˬ lawn aꞈ dawˇ nyi. Nawˬ yehˬ daꞈ jaˇ ve htaꞈ te-a leh, hko pa la lonˉ maˇ nawˇ maˇ hteh ku-a leh, teꞈ chiˉ kaꞈ loꞈ la maˇ gaˬ tuˬ, nawˬ hk'aˇ nawˬ daꞈ jaˇ-oˬ, yeˬ jaˇ-oˬ tehꞈ dawˇ ve aꞈ kehˉ, nawˬ ve yehˬ paˇ yehˬ keu htaꞈ nawˬ meuˆ daꞈ leh nyi ma k'aw leh te piˇ-a k'o, oˇ ve lehˬ mvuhˇ jaˇ ve g'oꞈ pa aꞈ kehˉ nawˬ htaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve chi teˇ maˬ nyi ma hk'aw keu taˍ tuˬ loˍ ve. Nyi ma teˇ maˬ, shu ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ piˇ-oˆ. Chi nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ oˇ ve 6 ka naˉ 2 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ ve, awˬ hk'eun teˇ maˬ leh teˇ maˬ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'eun teˇ maˬ naˍ laˇ k'o, teˇ to hk'a peu-eˬ naiˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le? Caˉ daꞈ ve. Chi pa taw hkui sheh kaꞈ maˇ naˬ tuˬ loˍ ve, laꞈ sheh kaꞈ maˇ naˬ tuˬ loˍ ve, oˉ k'oˍ kaꞈ maˇ naˬ tuˬ loˍ ve, mehˆ shiˍ kaꞈ maˇ naˬ tuˬ loˍ ve, awˬ hk'eun teˇ maˬ kaꞈ naˬ tuˬ, naˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ lehˬ teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le? Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo a shu g'aˇ nuˇ chehˇ le, a shu dawˇ haˍ chehˇ le, a shu loˍ chehˇ le. Oˇ ve lehˬ pawˍ-a ve awˬ ti hpehꞈ leh oˇ kaˬ lo neˇ haiˬ Saˍtanˍ loꞈ la g'a ve, maˇ g'a pawˍ-a ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ yawˇ loˍ ve htaꞈ ngaˬ hui ga piˇ te piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ loˍ ve awˬ lawn nyiˇ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, shu haˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ k'o, taˇ jaw hpaw-e, ga piˇ-a. Ga piˇ g'a ve hk'e ceh ga piˇ. Hk'a peu-eˬ te piˇ-a k'oˆ ve maˇ heˆ. Shu loˍ ve awˬ ceuˬ mawˬ k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw awˬ lawn hk'ai maˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Liꞈ hpu shiˍ paˍ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ g'a k'ai leh oˇ hk'e ca te k'oˆ ve, shu loˍ chehˇ ve, shu haˍ chehˇ ve a mawˬ k'o, taˇ hpaw-e k'oˆ ve, haˉ ga piˇ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Awˬ lawn k'o, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to kaꞈ shu awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ awˬ pon yaꞈ la taˍ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 20 ka naˉ 28 awˬ hk'aw lo, shu yawˇ awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve maˇ heˆ, yawˇ shu awˬ pon kanˉ te tuˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve chi pa taw, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te cawˇ le? Yeˍsuˆ geh henˇ yuˬ cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve taˇ tuˬ htaꞈ taˇ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ laˇ chehˇ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 27 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui awˬ bon k'awꞈ g'a tuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi piˇ htawˆ maˇ jiˆ mui sheˍ laˇ? Ngaˬ hui a mui tcuh-a laˇ kuiˬ ceh ngaˬ hui mui-a ve laˇ? Ngaˬ hui mui tcuh-a laˇ k'o, ngaˬ hui mui-a k'o, teˇ kaˬ kaˬ teˇ hk'aˇ hk'aˇ teˇ ti ti lo chaw teˇ g'aˇ g'aˇ tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ hpehꞈ bawˬ leh, dawˇ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ shiˍ. Chi pa taw nawˬ mui kuiˬ jiˆ mui piˇ-a, pa mui piˇ-a k'oˆ gaˇ ve, nawˬ yawˇ geh k'ai-a k'oˆ ve, yawˇ awˬ paˇ awˬ k'ai piˇ-a k'oˆ ve, yawˇ geh ca guiˇ piˇ-a, yawˇ awˬ chawˇ ca te piˇ-a, yawˇ loˍ ve htaꞈ ga piˇ-a, yawˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ-a, yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ-a. Nawˬ yawˇ awˬ paˇ lo gaˬ-e ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo cawˬ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ uiˍ la leh k'awꞈ daꞈ la tuˬ cawˬ taˍ ve. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to neˇ awˬ mvuhˇ naw ma ve k'aw jaw htaꞈ teh taˉ leh chaw yaˇ geh yaꞈ la ve, awˬ lawn k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ-oˬ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aw teꞈ chiˉ te maˇ g'a-oˬ ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ teꞈ chiˉ maˇ shiˍ-oˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ mui hk'awˇ jiˆ mui-a laˇ ve yehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha geh ve k'aw jaw htaꞈ teh baˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo yawˇ ca k'awꞈ yaꞈ la leh ngaˬ hui awˬ paˇ lo ca chehˇ la ve. Chi pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ hk'aw leh, nawˬ ve mui hk'awˇ jiˆ mui-a k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le? Nawˬ hk'aˇ nawˬ chehˇ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ hpehꞈ sha jaˇ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ nyi ma sha jaˇ leh, nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ loˍ kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ nawˬ dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ awˬ paˇ awˬ kui lo teˇ g'aˇ g'aˇ, teˇ ceuˬ k'awꞈ k'awehꞈ lo teˇ g'aˇ g'aˇ dawˇ haˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve cawˬ ve k'o, oˇ ve chaw nawˬ ga piˇ te piˇ tuˬ ve awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ taˍ ve awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, a shu yawˇ ve awˬ lawn, a shu yawˇ nyi hk'aˇ suh tuˬ, a shu yawˇ biˇ lawꞈ tuˬ ceh tiˉ taˇ ca. Shu awˬ lawn kaꞈ dawˇ nyi leh shu awˬ pon kaꞈ dawˇ nyi piˇ k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ vuiˬ nawˬ pfuhˇ g'aˇ ve pa taw lawꞈ ve maˇ heˆ, shu ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ piˇ tehꞈ k'oˆ ve, shu haˍ chehˇ tuꞈ chehˇ ve a mawˬ k'o ga piˇ tuˬ mawˬ k'o taˇ jaw pawehˇ haˉ ga piˇ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo te miˬguiˬ hk'oˆ yaꞈ la ve chaw yaˇ htaꞈ ga laˇ te laˇ leh awˬ ceˬ te laˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve pa taw, nawˬ kaꞈ oˇ hk'e te loˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui mui sha jaˇ ve mui hk'awˇ, ngaˬ hui chehˇ sha jaˇ ve chehˇ kuiˬ, mui sha jaˇ ve mui hk'awˇ htaꞈ jiˆ mui tuˬ loˍ ve hk'e le, chehˇ pyawˬ jaˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ awˬ ti pa leh loˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ paˇ lo chehˇ leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ yeˬ la tuˬ te daꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Nawˬ awˬ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ leh nawˬ chehˇ kuiˬ hk'aˬ ma daꞈ kaꞈ, nawˬ awˬ g'aˇ nuˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ la puiˉ ve beˬ ve lawˇ ve leh, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ maˇ piˇ leh maˇ uiˍ maˇ yeˬ la daꞈ k'o, nawˬ ceh tiˉ cheuˬ leh shu maˇ cheuˬ, nawˬ ceh tiˉ g'uˇ suhˍ gaˬ leh shu maˇ gaˬ k'o, hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai tuˬ le. Ngaˬ hui k'oˆ ve chi awˬ to teˇ to hk'aw ve awˬ hk'eun hpehꞈ ve teˇ maˬ tiˉ te leh a shaꞈ teꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ te chehˇ a ve, nawˬ teˇ moˍ ceh tiˉ nawˬ te ceh tiˉ teˇ ceuˬ le le hpehꞈ sha leh awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ haˍ chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ ngaˬ hui hk'a hui-eˬ hk'a hawˍ-eˬ ngaˬ hui g'a hpehꞈ leh uiˍ la tuˬ loˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ mui sha jaˇ awˬ k'o, teˇ kuiˬ awˬ jiˆ mui piˇ-a le. Nawˬ geh chehˇ daꞈ jaˇ awˬ k'o, oˇ chaw teˇ g'aˇ geh k'awꞈ k'ai leh shu awˬ paˇ lo k'awꞈ guiˇ k'ai piˇ-a htaˇ, hk'aˬ hk'e te cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ la tuˬ yoˬ. Chi pa taw, piˇ htawˆ jiˆ mui-a, mui jaw kuiˬ mui sha kuiˬ ceh tiˉ taˇ mui tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ ve haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ awˬ hawˉ lo, chi hk'awꞈ nyiˇ nyi chi hkawꞈ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ chi awˇ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui g'aꞈ mi la peuˬ. Chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ yanˇ naˍ riˍ hk'a peuˬ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ ve chehˇ kuiˬ, a shu yawˇ ve kanˉ, a shu yawˇ ve yehˬ, a shu yawˇ mui taˍ ve mui hk'awˇ teˇ hpaˍ mui sha daꞈ k'o, nyi ma sha leh ha lehˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, teˇ kaˬ kaˬ teˇ hk'aˇ hk'aˇ teˇ ti ti le lo, teˇ ti ti lo ngaˬ hui ga piˇ tuˬ loˍ jaˇ ve chaw, nyi ma i chehˇ ve chaw, dawˇ hkiˉ chehˇ ve chaw, loˍ chehˇ ve chaw, haˍ chehˇ ve chaw, tuꞈ chehˇ ve chaw cawˬ ve, oˇ hk'e ve teˇ hpaˍ geh lo kaꞈ ngaˬ hui a yeˇ taˍ leh k'ai tuˬ loˍ ve, awˬ lawn k'o ngaˬ hui awˬ to teˇ to ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, laꞈ sheh ceh tiˉ awˬ g'aˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, hkui sheh naˬ k'oˆ kaꞈ hkui sheh g'a ga tuˬ ve, mehˆ shiˍ ceh tiˉ awˬ g'aˇ cawˬ leh maˇ hpehꞈ, ngaˬ hui ve naˍ hk'awˇ kaꞈ paˍ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ hk'eun teˇ hpaˍ teˇ maˬ leh teˇ maˬ caˉ daꞈ k'aw daꞈ taˍ leh awˬ to htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ maˇ dawˇ nyi leh shu awˬ pon dawˇ nyi puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ, ha k'aˉ leh gaˬ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ taˍ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ, shu ve chehˇ kuiˬ lo chehˇ nyi puiˉ ve, na g'a piˇ puiˉ ve, ga piˇ puiˉ ve nyi ma shiˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha chehˇ leh ga laˇ k'o hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ k'ai ponˬ k'ai g'a tuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Naˬ ve htaꞈ gu na laˇ-oˆ. Yehˬ law k'a law yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn laiˉ ceuˬ ve awˬ pon nyi ma shuˍ shuˍ shaˍ shaˍ peuˬ peuˬ taˇ taˇ leh dawˇ maˇ tawˆ dawˇ teuꞈ chehˇ ve chaw, jeˬ cha vaˇ cha taˍ ve chaw teˇ hpaˍ, ca kanˉ hk'aw luˬ leh sho leh ca hpehꞈ bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ g'a ve yoˬ. Chi miˬguiˬ ve dawˇ haˍ tuˬ htaꞈ ponˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve htaꞈ ca yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ co zuhˬ ha zuhˬ ve geh teˇ geh caˇ mehˍ puiˉ ve zuhꞈ mehˍ puiˉ ve, chehˇ sha puiˉ ve awˬ bon teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ, neˇ haiˬ va hk'aw lo maˇ g'a yaw tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ awˬ hpfuhˇ teh leh haꞈ daꞈ ve htaꞈ pa taw, hk'a te ve kanˉ teˇ ceuˬ le hk'aw uiˍ la daꞈ la leh yehˬ k'a g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shu yawˇ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ te leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ piˇ maˍ piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ htaˇ, awˬ to hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma maˇ hu uiˍ g'a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a haꞈ i ve yaˇ ehˉ htaꞈ tanˬ leh, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve leh kanˉ te chehˇ ve hk'a peuˬ hk'oˆ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh uˉ peunˍ laˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ hk'aˬ hk'e g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon g'a gu g'a hehnˇ ve g'a faˍ ve, g'a ca caˇ g'a ca dawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh loˍ ve hk'e awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ cawˬ ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ ve chaw hui hk'a peu-eˬ co ha g'a jehˇ kuiˬ cawˬ yaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ yonˍ ve chaw co ha g'a jehˇ kuiˬ maˇ cawˬ. Chehˇ kuiˬ awˬ ve teˇ kaˬ lo g'a gaˇ ve chaw ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ, chehˇ kuiˬ oˇ ve, chehˇ kuiˬ oˇ ve hk'aw g'a tuˬ co cawˇ sheˍ mehˍ. Daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ chi ve awˬ hk'aw lo naˍ hoꞈ leh, naˍ hoꞈ leh mvuhˇ tcuh maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi g'uiˬ k'ai baˬ daꞈ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo naˍ g'awˇ dawˇ leh mehˆ g'uiˬ daꞈ ve maˇ cawˬ. Co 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 chehˇ kuiˬ oˇ ve leh, yawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon co ha g'a chehˇ kuiˬ hpehꞈ ve, hpehꞈ ve. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ k'ai peuˬ ve chaw daꞈ chaw kehˬ, g'uiˬ oˇ kaˬ chehˇ taˍ peuˬ yaˇ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve laˇ shehˍ maˇ te ve chehˇ kuiˬ hpehꞈ leh awˬ g'euˆ baˬ daꞈ jaˇ. Chehˇ kuiˬ oˇ ve hk'aw g'a gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ leh, yawˇ piˇ laˇ ve, yawˇ piˇ laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ, kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ co caˇ leh g'a te te sheˍ. Daꞈ kehˬ ve chehˇ kuiˬ chi ve awˬ hk'aw lo naˍ hoꞈ leh, naˍ hoꞈ leh mvuhˇ tcuh maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, mvuhˇ nyi mvuhˇ nyi g'uiˬ k'ai baˬ daꞈ jaˇ. Oˇ kaˬ lo, oˇ kaˬ lo naˍ g'awˇ dawˇ leh mehˆ g'uiˬ daꞈ ve maˇ cawˬ.